מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת עירובין דף ס"ד עמוד ב'. די גמרא האט געזאגט אויפן פריערדיגן עמוד אז א שתוי מיט א שיכור זיי זאלן נישט דאווענען, נאר שתוי, דעמאלס טאמער האט ער יא געדאווענט תפילתו תפילה, מה שאין כן טאמער איז א שיכור, דעמאלס זאג איך תפילתו תיבה. די גמרא האט געזאגט וואס די חילוק? פארוואס זאג זאג איך וואס איז די חילוק צווישן שתוי מיט שיכור? האט די גמרא געזאגט, שתוי מיינט ער איז אביסל טיפסי אבער ער קען נאך רעדן לפני המלך, מה שאין כן איינער וואס איז שיכור קען שוין נישט רעדן לפני המלך, דעמאלס זאג איך תפילתו תיבה. איז לאמיר יעצט אנהייבן פינף שורות פון אויבן דף ס"ד עמוד ב'. אמר רמי בר אבא האט רמי בר אבא געזאגט דרך מיל ושינה כל שהוא מפיגין את היין, איך האב א עצה פאר דיך, וואס זאלסטו טון, גיי אויפן וועג פאר איין מיל, דאס איז 2000 אמות, אדער לייג דיך אביסל שלאפן, מיט דעם וועסט דיך די וויין בארואיגן, און מיט דעם וועסטו קענען גיין דאווענען. זאגט די גמרא, אמר רב נחמן, זאגט רב נחמן אמר רבה בר אבוה, לא שנו אלא ששתה כדי רביעית, ווען וועט עס העלפן זיך אויסלאזן אויפן וועג אדער זיך גיין שלאפן, דאס איז נאר האסט געטרינקען ביז א רביעית יין, אבל שתה יותר מרביעית, כל שכן שדרך טורדתו ושינה משכרתו, פארקערט, דו האסט געטרינקען מער ווי א רביעית, די וויין וועט זיך נאר מאכן ערגער, די וועג וועט זיך מאכן ערגער, די שלאפן וועט ווערן ערגער, און ממילא ווען העלפט צו גיין שלאפן, ווען העלפט צו גיין אונטערוועגנס, דאס איז דווקא טאמער האסט געטרינקען ביז א רביעית יין, אבער אויב האסטו געטרינקען מער ווי דאס, פארקערט וועט עס נאר מאכן ערגער. פרעגט די גמרא, ודרך מיל מגיפה את היין, זאגסטו מיר אז וואס? אז טאמער גייט ער ביז איין מיל, דעמאלס ס'בארואיגט דעם וויין, פרעגט די גמרא והתניא, איך וועל דיר פרעגן א שאלה, והא מעשה אונז האבן געלערנט א מעשה, ברבן גמליאל מיט רבן גמליאל, שהיה רוכב על החמור געזעסן אויף א חמור, והיה מהלך מעכו לכזיב, געגאנגען פון די שטאט עכו צו די שטאט כזיב, והיה רבי אילעא מהלך אחריו, רבי אילעא זיין גבאי געגאנגען מיט אים. מצא גלוסקין בדרך, האט רבן גמליאל געזען א ברויט, א loaf פון ברויט וואס ליגט אויפן וועג, אמר לו האט ער געזאגט צו צו רבי אילעא, אילעא, טול גלוסקין מן הדרך, הייב אויף, ס'איז א ברויט וואס ליגט אויפן וועג, מענטשן טרעטן אויף דעם, הייב עס אויף. זענען זיי ווייטער געגאנגען, איז דעמאלטס מצא נכרי אחד האבן זיי געטראפן א גוי, אמר לו האט רבי גמליאל געזאגט צום גוי, מגואי, האט אים גערופן אויפן נאמען, מגואי, טול גלוסקין הללו מעילאי, נעם די ברויט פון עילאי, דו נעם עס פאר דיך. דערציילט די גמרא, נטפל לו רבי אילעא, איז רבי אילעא צוגעטרעטן צום גוי, אמר לו האט אים געזאגט, מהיכן אתה, פון וואו קומסטו? אמר לו, מעיירה של בורגנין, עפעס א קליינע דערפעלע, קליינע huts דארטן, פון דארט קום איך. מה שמך, וואס איז דיין נאמען? האט ער געזאגט, מגואי שמיני, מיין נאמען איז מגואי. האט ער זיך געוואונדערט, האט אים געפרעגט, כלום הכירך רבן גמליאל מעולם? דו קענסט זיך מיט רבן גמליאל? ער האט דיך גערופן אויפן נאמען, ענק קענען זיך צוזאמען? אמר לו האט אים געזאגט לאו, ניין. זאגט די גמרא, באותה שעה למדנו, פון דא זעט מען, שכיוון רבי גמליאל ברוח הקודש, אז רבי גמליאל מיט רוח הקודש האט ער געקענט זען זיין נאמען, הגם נאכן בית שני איז שוין נישט געווען קיין רוח הקודש, רבי גמליאל מיט מיט זיין רוח הקודש האט ער יא געקענט זען און האט געקענט וויסן די נאמען פונעם גוי. זאגט די גמרא ושלושה דברים למדנו באותה שעה, דריי זאכן זעט מען פון דא פון די מעשה ביז יעצט, אז וואס? וואס זעט מען? למדנו שאין מערבין על אוכל, שאין מעבירין על אוכלין, ערשטע זאך אז מען טאר נישט טרעטן אויף עסן, און ממילא האט מען געהייסן הייב עס אויף, ולמדנו אונז לערנען שהולכין אחר רוב עוברי דרכים, מען גייט לפי רוב עוברי דרכים, וויבאלד רוב זענען געווען גוים האט מען מסתמא געטראכט אז מילא האט ער געזאגט אז ס'איז א טרייפענע ברויט מילא זוך א גוי פאר אים זאלסט עס געבן. ולמדנו אונז לערנען אויך שחמצו של נכרי אחר פסח מותר בהנאה, וויבאלד ס'איז געווען די מעשה ממש נאך פסח, וואלט איך געקענט מיינען ס'איז דאך לכאורה דאך א פראבלעם פון חמץ שעבר עליו הפסח, זאג איך ניין, ווילאנג ווילאנג ס'באלאנגט צו א גוי, ממילא איז דאס נישט קיין פראבלעם, ממילא אפילו די גוי וועט יעצט הנאה האבן, ער זאגן שכוח פאר רבי אילעא פאר באקומען דאס ברויט, זאג איך דעם הנאה איז דאס נישט קיין פראבלעם, וויבאלד ס'איז געווען חמץ של נכרי, ממילא איז דאס נישט קיין פראבלעם, ממילא ס'איז מותר בהנאה. דערציילט די גמרא ווייטער יעצט, כיוון שהגיע לכזיב, ווען זיי אנגעקומען צו די שטאט כזיב, בא אחד לשאול על נדרו, איז איינער געקומען האט געוואלט מתיר נדר זיין, אמר לזה שעמו, האט רבי אילעא, האט ער געזאגט צו רבי אילעא, כלום שתינו רביעית יין איטלקי, האבן אונז געטרינקען א רביעית יין איטלקי אונטערוועגנס? אמר לו הן, האט אים געזאגט יא, זאגט האט ער געזאגט אם כן יטייל אחרינו, זאל דער מענטש נאכשפאצירן נאך אונז, עד שיפיג יינו ביז די וויין וועט זיך בארואיגן. דערציילט די גמרא וטייל אחריהן ג' מילין עד שהגיע לסולמא של צור, ער איז געגאנגען דריי מילין ביז ער איז אנגעקומען צו סולמא של צור עפעס א שטיילע פלאץ, און דארטן האט ער זיך אפגעשטעלט. זאגט די גמרא כיוון שהגיע לסולמא דצור, ווען ער איז אנגעקומען צו יענע פלאץ, ירד רבן גמליאל מן החמור, איז רבן גמליאל אראפגעגאנגען פון זיין חמור, ונתעטף האט זיך איינגעהאלטן מיט זיין טלית, אזוי געווען די שטייגער פון די דיינים, וישב והתיר לו נדרו, און איז געגאנגען און האט זיך געזעצט און האט מתיר נדר געווען פאר אים. זאגט די גמרא יעצט, והרבה דברים למדנו באותה שעה, אסאך זאכן קען מען ארויסלערנען פון די געשעעניש, למדנו, די ערשטע זאך, שרביעית יין האיטלקי משכר, מען כ'קען ארויסלערנען פון דא אז רביעית יין איטלקי ס'מאכט שיכור, און ממילא האט ער נישט געוואלט פסק'נען, ממילא האט נישט געוואלט מתיר נדר זיין. ולמדנו אונז לערנען אויכעט, שיכור אל יורה, איינער וואס איז שיכור, טאר ער נישט פסק'נען, ער קען נישט, ממילא וויבאלד ער קען נישט פסק'נען, האט ער געזאגט, דארפסט ווארטן, לאמיר גיין אונטערוועגנס ביז ס'וועט זיך בארואיגן. ולמדנו שדרך מפיגה את היין, אונז לערנען אויכעט אז די וועג, דאס וואס ס'גייט אונטערוועגנס דאס בארואיגט דעם וויין, ולמדנו אונז לערנען אויכעט שאין מפירין נדרים לא רוכב, נישט ווען ער רייט אויף א בהמה, ולא מהלך, נישט גייענדיג, ולא עומד, נישט שטייענדיג, אלא יושב, נאר וואס, ער מוז זיצן, אזוי ווי ס'שטייט, ונתעטף, וישב, האט זיך אריינגעהאלטן מיט זיין טלית און האט זיך געזעצט, און ממילא זעה איך כדי צו מתיר נדר זיין דארף איך זיך זעצן. זאגט די גמרא יעצט, קתני מיהת שלושה מילין, פארוואס ברענגט מען די גאנצע מעשה, ווייל מען צוקומט צו די קשיא, דו האסט מיר פריער געזאגט, די גמרא האט אנגעהויבן אמר רמי בר אבא דרך מיל, אז דו גייסט א וועג דאס בארואיגט דעם וויין, פרעגט די גמרא, לכאורה איז דאך שווער, ווייל דא שטייט קתני מיהת שלושה מילין, שטייט אז וואס? אז ער איז געגאנגען דריי מילין ערשט שפעטער האט ער זיך אפגעשטעלט, און ממילא פרעגט די גמרא ס'איז דאך א סתירה, דא זאגסטו מיר אז מיל איז גענוג, און דא זאגסטו מיר דריי מילין. זאגט די גמרא ס'איז נישט אזא קשיא, פארוואס? ווייל שאני יין איטלקי דמשתכר טפי, דא רעדט זיך פון פון יין איטלקי, ס'איז געווען עפעס א שטארקע וויין, און ממילא פארגלייך איך דאס כאילו איינער האט געטרינקען מער ווי א רביעית, און ממילא האט אים געזאגט ווען דארף איך גיין טאקע איין מיל, דאס איז דווקא האט ער געטרינקען ווייניגער ווי א רביעית, א פשוטע וויין, ממילא איין איין מיל איז גענוג, מה שאין כן וויבאלד ס'איז געווען יין איטלקי, ס'איז אזוי ווי געטרינקען מער ווי א רביעית, און ממילא האט ער געזאגט דארף איך גיין מער, איז ער געגאנגען דריי מיל. פרעגט די גמרא, אקעי, אבער והאמר רב נחמן אמר רבה בר אבוה לא שנו אלא ששתה רביעית, ווען האב איך געזאגט אז צו גיין אונטערוועגנס אז דאס העלפט אז ס'בארואיגט זיין וויין, דאס איז דווקא אז ער האט געטרינקען ביז א רביעית, אבל שתה יותר מרביעית כל שכן שדרך תורדתו ושינתו משכרתו, און ממילא פרעגט ער אים, אונז האבן דאך געזאגט אז וואס ווען העלפט צו גיין אונטערוועגנס, דאס איז דווקא טאמער געטרינקען ווייניגער ווי א רביעית, אבער אויב האט ער געטרינקען מער ווי א רביעית, העלפט די וועג נישט און פארקערט, די וועג בויט אים נאר אויף ס'מאכט אים נאך מער שיכור, און ממילא טאמער דו זאגסט אז די יין האיטלקי פארגלייכסט עס כאילו האסטו געטרינקען מער ווי רביעית, אויב אזוי נישט נאר אז איך קען נישט גיין דריי מיל, דאס איז גארנישט, נאר וואס די גאנצע גיין אויפן וועג מאכט עס נאר ערגער, און ממילא ווי אזוי קענסטו וואס פאר תירוץ האסטו מיר יעצט געגעבן? זאגט די גמרא, ניין, רוכב שאני, ס'איז רוכב, איינער וואס רייט אויף א בהמה דאס איז אנדערש, אז ווען זאג איך אז די וועג מאכט עס ערגער, טאמער געטרינקען מער ווי רביעית ווערט ערגער מיט דעם וואס ער גייט אונטערוועגנס, דאס איז דווקא אז ער גייט, ער גייט אונטערוועגנס, גיין אזוי לאנג, דאס מאכט אים ערגער, פארקערט ס'בויט אויף די וויין אין אים, מה שאין כן טאמער ס'איז רוכב, אין אזא פאל זאג איך אז וואס, אז אפילו האסט געטרינקען מער ווי רביעית, דעמאלס זאג איך אז ס'העלפט יא. און ממילא קען איך פארענטפערן, דאס וואס דו האסט געזאגט אז ס'בויט אויף, דאס איז דווקא דו גייסט צופיס, אז דו זיצט אויפן בהמה, דעמאלס זאג איך אז ס'שטערט נישט און ס'מאכט נישט ערגער. און די גמרא לייגט צו, השתא דאתית להכי, יעצט אז דו קומסט שוין צו צו אזא חילוק, און דו זאגסט אז רוכב איז אינגאנצן אנדערש, אויב אזוי לרמי בר אבא נמי לא קשיא, פארוואס? ווייל רוכב שאני, דו האסט מיר געפרעגט א קשיא א סתירה צווישן רמי בר חמא, פריער האב איך געזען אז וואס? רמי בר אבא זאגט אז ס'איז גענוג מיט איין מיל, דא האב איך געזען אז ס'איז געגאנגען דריי מיל, קען איך פארענטפערן פשוט, נעם עס אן די יין איטלקי איז פונקט די זעלבע ווי יעדע אנדערע וויין, נאר וואס, פארוואס זאגט ער איין מיל, ווייל דאס פשט אז ער גייט צופיס, און דאס וואס ער זאגט ער האט געדארפט האבן דריי מיל ווייל ער איז געווען רוכב. אז ער איז נישט געגאנגען נאר געזעסן נעמט עס אביסל לענגער, און ממילא קען איך זאגן בעצם יעדע וויין איז די זעלבע, ווייניגער ווי א רביעית קענסטו גיין, אז דו גייסט דארפסטו גיין איין מיל, אז דו גייסט מער אז דו זיצט אויף א בהמה ביסט רוכב, דעמאלס דארפסטו האבן דריי מיל, אז דו האסט געטרינקען מער ווי א רביעית, דעמאלס די גאנצע גיין דאס העלפט שוין אינגאנצן נישט פארקערט ס'בויט נאר אויף אין אים די וויין. ממילא זאגט די גמרא, האסט געפרעגט א סתירה איינס צום צווייטן, ס'איז בכלל נישט קיין קשיא, ס'איז בכלל נישט קיין שווערקייט. גייט די גמרא יעצט ווייטער צוריק, דאס אונז האבן געזאגט פון נדרים, האבן געזאגט אז וואס, אז ווי אזוי קען מען מתיר נדר זיין, האבן געזאגט ער טאר נישט זיין רוכב, ער קען נישט זיין עומד, נאר וואס מוז זיין יושב, פרעגט די גמרא יעצט אזוי, איני, ס'איז דאך נישט אזוי, והאמר רב נחמן, רב נחמן האט געזאגט, מפירין נדרים בין מהלך, בין עומד, בין רוכב, מען קען טון, ווי אזוי קענסטו מתיר נדר זיין, קען זיין סיי עומד, סיי רוכב, סיי יושב, ס'הייסט ס'מוז נישט זיין דווקא אז דו זעצט דיך, און ממילא פרעגט די גמרא, דו האסט מיר געוואלט ארויסלערנען פון דא אז ווען דו ביסט מתיר נדר מוז עס זיין יושב, זאגט די גמרא ס'נישט אמת, רב נחמן האט נישט אזוי געזאגט. זאגט די גמרא ביסט גערעכט נאר תנאי היא, ס'איז מחלוקת תנאים, פארוואס? דאיכא למאן דאמר פותחין בחרטה, ואיכא למאן דאמר אין פותחין בחרטה. טאמער רבן גמליאל געהאלטן אז פותחין בחרטה, ווי אזוי איז מען מתיר נדר, דאס איז דווקא מיט חרטה, דאס הייסט דער מענטש מוז זאגן, מוז האבן עפעס א פתח, וואלט איך געוואוסט דאס און דאס וואלט איך נישט געמאכט אזא נדר, און מילא זיך אריין קלערן וואס קען זיין חרטה, זיך אדורך רעדן מיט יענעם, אויף דעם איז מען יושב, מוז ער זיצן, מה שאין כן רב נחמן וואס ער האט געהאלטן מען קען עס מאכן זיצנדיג, גייענדיג, איז פשוט ווייל ער האט געהאלטן אז א חכם קען פשוט מתיר נדר זיין דארף נישט טרעפן קיין פתח, נאר ער קען פשוט זאגן איך בין דיר מתיר נדר, און מיט דעם אליינס איז איז דזשאב דאן. און ממילא ווען זאג איך אז ער דארף זיך זעצן, דאס ער דארף גיין זוכן א פתח דארף אריין קלערן וואס קען מען טרעפן, דעמאלס דארף מען זיך זעצן. אבער דאס וואס געזאגט מען קען מאכן סיי יושב סיי עומד, ווייל ער האט געהאלטן אז אין פותחין בחרטה מען דארף נישט האבן קיין חרטה ממילא דארף נישט אריין קריכן און זוכן וואס פאר היתר האב איך, ממילא דאס קען מען טון אפילו דו גייסט אונטערוועגנס, אפילו ביסט יושב, אפילו ביסט רוכב, ממילא דעמאלס מאכט נישט קיין חילוק ווי אזוי דער מענטש גייט. דאמר רבה בר בר חנה אמר רבי יוחנן, מאי פתח ליה רבן גמליאל לההוא גברא, ווי אזוי האט טאקע ער מתיר געווען, רבן גמליאל האט געזאגט אז וואס ער האט זיך געזעצט און האט מתיר נדר געווען, זאגט די גמרא וואס האט ער געטון, זאגט די גמרא האט מען געזאגט א פסוק, אין פסוק שטייט יש בוטה כמקדרות חרב, ס'איז דא אזעלכע וואס רעדן ארויס און ס'שטעכט אריין אזוי ווי א חרב, אבער ולשון חכמים מרפא האט מען געזאגט אזוי, כל הבוטה ראוי לקדרו בחרב, איינער וואס מאכט, איינער וואס זאגט ארויס נדרים פון זיין מויל, וואלט עס קומט זיך אים מען זאל אים הרג'נען, זאל אים שטעכן מיט א שווערד, אלא שלשון חכמים מרפא נאר ס'איז דא עפעס א היתר חכמים קענען עס מתיר זיין, ס'הייסט מ'קען מתיר נדר זיין, מילא האט מען געפרעגט, האסטו געוואוסט ווען דו זאגסט א נדר איז אזא הארבע זאך, ס'קומט זיך דיר אז וואס ראוי לדקרו בחרב, אויף דעם האט ער געזאגט ניין אוודאי וואלט איך דאס געוואוסט וואלט איך נישט געמאכט קיין נדר, און מילא מיט דעם האט רבן גמליאל געקענט מתיר נדר זיין דאס וואס ער האט גענוצט, אבער אוודאי רבן גמליאל האט געהאלטן אז מ'מוז טרעפן א פתח, מ'מוז האבן חרטה, און מילא האט זיך געזעצט כדי צו האבן ישוב הדעת. זאגט די גמרא ווייטער, אמר מר, ואין מעבירין על אוכלים, מ'האט געזאגט אז וואס? מען גייט נישט מען טאר נישט איבערטרעטן אויף עסן, איינע פון די זאכן איז געווען אז מען זעט רבן גמליאל האט אים געהייסן הייב אויף דאס ברויט, פארוואס? ווייל מען טאר נישט טרעטן אויף עסן. אמר רבי יוחנן משום רבי שמעון בן יוחאי לא שנו אלא בדורות הראשונים, ווען איז דאס געזאגט געווארן? דאס איז דווקא בדורות הראשונים, דעמאלטס האט מען געזאגט אז וואס הייב אויפן ברויט, פארוואס? שאין בנות ישראל פרוצות בכשפים, ווייל מענטשן זענען נישט געווען, זיי האבן זיך געמאכט כשפים, און ממילא האט מען געזאגט האסט א ברויט אויפן ערד ס'איז זלזול הייב עס אויף, אבל בדורות האחרונים אבער די שפעטערע צייטן שבנות ישראל פרוצות בכשפים מעבירין, אז וואס מענטשן, די מפרשים זאגן אז נישט דווקא בנות ישראל מען דארף אריינלייגן אף בנות ישראל פרוצות בכשפים, און מילא וויבאלד ס'איז געווען כישוף דארטן, און מילא מעבירין ענדערש לאז עס, מ'קען קיינמאל נישט וויסן וואס ליגט אין די ברויט, און ממילא זאל מען נישט אויפהייבן די ברויט און פארקערט מעבירין מען גייט יא אריבער. זאגט די גמרא, תנא, שלימים מעבירין, פתיתין אין מעבירין, האבן געלערנט אז וואס, ווען זאג איך אזא סארט זאך, אז איך גיי ווייטער, דאס איז דווקא האסט א גאנצע לאוף פון ברויט אזוי ווי ס'איז דא געווען, דעמאלס מעבירין, אבער פתיתין, טאמער ס'איז פשוט א שטיקל דעמאלס אין מעבירין, דעמאלס דארף איך עס יא אויפהייבן, פרעגט די גמרא, אמר ליה רב אסי לרב אשי ואפתיתין לא עבדן, כ'פארשטיי נישט אויף פתיתין, ביי זיי האט מען נישט געמאכט קיין כישוף אויף קלף שטיקלעך ברויט, זאג דארט האסט נישט קיין פראבלעם פון כשפים, והכתיב ותחללנה אותי אל עמי, בשלש שעורים ובפתותי לחם, זעה איך וואס אז דער אייבערשטער האט געזאגט פאר די פאר די נביאי הבעל האסט מיך פארשעמט מיט דיין שעורים מיט שטיקלעך פון ברויט ס'הייסט האסט געמאכט כשפים דארטן מיט שטיקלעך פון ברויט, און ממילא פרעגט די גמרא ווי אזוי קענסטו מיר זאגן קענסטו מחלק זיין זאגסט ביי ברויט דעמאלטס האסטו מורא פון מעשה כשפים און ממילא זאג איך אז וואס הייב עס נישט אויף מה שאין כן שטיקלעך פון ברויט דארט נישטא האסטו נישט אזא מורא לכאורה פון דעם פסוק זעה איך אנדערש, זאגט די גמרא ניין, התם דשקלי באגרייהו, דער פסוק זאגט אז וואס, אז דו האסט מיך מחלל געווען מיט די נביאי הבעל, דו האסט גענומען ברויט, א שטיקלעך פאר ברויט האסטו גענומען פאר פעימענט און מיט דעם האסטו געמאכט כשפים, הייסט אויב בעצם אויף שטיקלעך פון ברויט האט מען נישט געמאכט קיין כשפים, נאר דאס וואס די פסוק זאגט, ותחללנה, דו האסט מיך פארשעמט פאר די נביאי הבעל, איז פשוט האסט גענומען פעימענט, דו האסט געמאכט כשפים, און וואס האסט גענומען, האסט גענומען פעימענט, האסט גענומען שטיקלעך פון ברויט, אבער אוודאי אויף שטיקלעך פון ברויט זעט זיך אויס אז אויף דעם איז נישט געווען קיין מעשה כשפים, און ממילא אויף א גאנצע ברויט ווען מען זעט עס דעמאלס זאל מען עס לאזן, ווייל ס'איז דא א פראבלעם פון כישוף, מה שאין כן טאמער ס'איז פון שטיקלעך ברויט, דעמאלס זאל מען עס יא אויפהייבן.